¿Qué tal, gente de YouTube? Me vengo ofreciendo del MS-20 virtual de Core. Acabo de hacer para todos los que son de la región norte de Veracruz y sus alrededores, que se escucha mucho la música huehua. En esta ocasión vengo a ofrecerles este sonido, que es del sintetizador, que es una huehua, que es mejor conocida como el sintetizador del Yamaha SY2 o el 1. En esta ocasión estamos aquí y lo configuramos en el sintetizador del MC20 virtual. Como pueden escuchar, se escucha muy bien. No idéntico, pero sí se defiende con el Yamaha. Para los que son conocedores, pues sabrán que el Yamaha SY2. Y pues aquí está este se los voy a dar completamente gratis, la configuración, pero para que yo se los pueda dar, el canal tiene que llegar a 1000 suscriptores, así es que pueden compartir con sus amigos músicos que les interese esta configuración para el SMS20 para poder llegar rápido a la meta. Y más nada, solo eso, que tenemos que llegar a 1000 suscriptores para poder yo regalarles esta configuración. Y bueno, eso sería. Bueno, aparte tengo unos sonidos que son del M1, que es el Krumar, las campanitas, el Nimbus y otros sonidos que se ocupan en el género. Para que esas les voy a dar, las del M1 les voy a dar al llegar a los 500 suscriptores. Va a ser un especial. O sea, al llegar a los 500 suscriptores yo les doy los sonidos del M1 que se ocupan en la huehua. Y ya al llegar a 1000 suscriptores les doy la configuración de la huehua del MS20, que sería este. Como pueden escuchar, se escucha muy bien. Bueno, ahí les dejamos ese reto, si podemos llegar a los 1000 suscriptores, y se va totalmente gratis. Compartan para que lleguen a más gente y lleguemos rápido a la meta. Saludos.